iyaro Puang Allah Ta'ala de'na mabela. Bahkan narampe ri lalenna siddi kaulun ulama itu, istilahnya ri lalenna kitta narampe, makkeda iyaro tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, iyami niangga mabela narekko takkalupai. Tapi narekko hakikatna Allah tidak pernah lepas darinya. Makanya, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Sininna pakkasiwiangnge iya engkai ijama, sitongenna apapun itu. Hakikatna degaga tu ibadah ipigau ri lalenna atuo-tuongeng linota kecuali hanya untuk menyambung diri. Melomi ipasisumpung alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi yasengnge assisumpungeng, tennia karena lahiriah, tapi hakikatna sitongenna paringerrang. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala de'na mabela. Bahkan narampe ri lalenna siddi kaulun ulama itu, istilahnya ri lalenna kitta narampe, makkeda iyaro tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, iyami niangga mabela narekko takkalupai. Tapi narekko hakikatna Allah tidak pernah lepas darinya. Makanya, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli engkai sibawa idi kenro-kenroki monro. Nah, makanya, yako makkeda melo mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko meloki pacaweki aleta, bukan secara lahiriah, tapi paringerrang. Makkeda iya ningerrang Puangnge macawe. Iyako takkalupai tauwe, mabelai. Jadi, yasengnge mabela bukan berarti Allah itu jauh dari hambanya. Bettuanna nasalai, de, Allah itu selalu bersama hambanya. Cuma yasengnge mabela, narekko de nato maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko to massempajang, engka tau massempajang justru mabela, tapi nasengngi alena massempajang, nasaba de naringerrang. Tapi iya ko to maringerrang, maka itu dekat. Makanya sering saya sampaikan makkeda, iya ko to melo mappasisumpu lao ri Puang Allah Ta'ala dalam setiap ibadah, iusahakangngi pekkui carana nirulle pahadere Puang Allah Ta'ala dalam hal keyakinan. Bettuanna aga? Yakini makkeda naitaka atau yakini makkeda itai mangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Tapi sebenarnya yang kedua ini agak berat. Nasaba memang ko kidalele makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Jadi, yako meki malai malomoe magampangnge, narekko to massempajang yaki makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, naitaka mangkalingaka mabbaca. Iyanaro yala dasar. Seakan-akan pada CCTV e, pada kongka kamera makkeda nasaksikan Puang Allah Ta'ala, cukup itu yang paling mudah. Iya ko engka mulle mulai selain itu tidak masalah. Nasaba iyaro tau panrita kan makkibbuangi laleng makkoro. Istilahnya engka makkeda mendekatkan diri, makko carana. Idi mani bawang, kega meta pake matu. Kemudian, iya ko to mabbicara allalengeng lao ri Puang Allah Ta'ala, mestinya memang dalam setiap ibadah, ipahadere memangngi riolo de'na pa nato massempajang. Iyanatu nengka mappala-pala biasana, tapi ko pattarekae. Itu bukan di dalam syariat, istilahnya dalam fikih. De'na ko fikih nabicara, ko mitareka. Makanya mega de' nasapaka. Saya pun mengatakan kalau tidak sepakat tidak masalah. Iya pakengngi silahkan. Engka tu ko meloi massempajang, napakanjaki maneng jolo rampenna nyawana. Sehingga engka tu biasa tau iruntu ko pole bolana de' nalangsung massempajang. Tennangi jolo cinampe, napakanjaki rampenna nyawana, nappa mappahadere istilahnya, nappa nabuang katabbere. Iya, engka to tau biasa runtu, depa namakanja tettonna nakatabbere. Itu betul kan? Engka tu tau biasa depa namakanja lempuna tettonna nakatabbere. Jadi engka to tau tenang jolo. Bahkan biasa kita dapati, tapi tania ko pikir ye. Engka tau iruntu, tudangi jolo, ko tami masigi e, tudangi jolo cinampe, sekitar 2 atau 3 menit, nappa makkedde melaksanakan sholat sunat tahiyatul masjid. Padahal narekko melo ilai nennung okko dallelewe, makkeda iyaro sempajang sunat tahiyatul masjid e sebelum duduk. Itu. Jadi, koto istilahnya koto mabbicara fikih nih. Mestinya rijama sempajang sunat tahiyatul masjid e sebelum kita duduk. Jadi, koto pole bolae, tamaki masigi kan mappakaraja masigi. Makanya kita laksanakan sebelum kita duduk. Tapi engka tu tau biasa iruntu, tudangi jolo, tudangi jolo. Pakanjaki rampenna nyawana, napakanjaki manengi angolonna, sisumpupi nasedding, nappa makkedde massempajang sunat tahiyatul masjid. Kekena-kekena cocok. Iyako pattareka, iyaro na napake. Iyako passarea, de natudang. Jadi, iyako engka kamma pattareka okkoe, makkeda biasa ko engka tu ahli syariat nasalahkan. Makkeda iri yasengnge mappakaraja kan Puang Allah Ta'ala je, bolana Puang Allah Ta'ala yonroi tama. Makanya itu masigi e sitongenna adalah rumah untuk makkasiwiang, de nawedding to mabbicara lino manuk ilalenna. Enaro engka jenne ko to tama masigi e, aji atawi pala yolo, engka paddoangeng ibaca, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Iyaro protokolerna ko to tama masigi e, nappaki massempajang sunna jolo untuk supaya bisa nyambung. Tapi iya ko meloki khusyuk dalam ibadah, de nakkoro bawang ilalenna ronna, mappammulai okko bola. Mappammulai pakeangnge melo ipake massempajang. Itu ampai makkedaka, iya makanja ladde, narekko engka pakeatta, mepi massempajang nipake. Iya ko pura ipake massempajang, taludungi, aja tapake kecuali mau sholat lagi. Iko engka pake iya pa nipake, ko mipake massempajang, nabantuki tu untuk khusyuk. Nabantuki. Iya miko iya matu ipake lao dara, iya matu ipake maluppa, iya matu ipake lao pasa, iya matu ipake massempajang, ai maraji-raji. Kecuali tau makanja memenna, apa sisumpungenna, pa engka metto tu tau macca maringerrang. Makanya tu ko tau pitte imang, de namagampang memeng tu. Jadi iyatu imangnge engka makanja bacana, engka to macca maringerrang, engka to macca maringerrang tapi de namakanja bacana. Engka to maka kanja bacana tapi de namacca maringerrang. Kega naipitte. Iyako wita aturang, iyaro imangnge memang maraji-rajing, nasaba namo lalenna tama masigi e tu, iya toro to. Ko meloki makanja, makkeda iyaro imangnge ko meloki makanja, aja na lalenna makmungnge nola. Khusus pintunya imam. Jadi, aja na laleng. Aja na lalo sembarang. Pangkatau lima pintu na makkunrai nola tama. Satu, satu. Satu. Meru-meru di. Faktor. Memang tidak bagus kalau mic begini, Pak. Mestinya itu pakai kabel. Itu susahnya mic begini kalau banyak HP. Itu tidak bisa. Sebab magnetiknya tidak kuat. Kecuali handphone dimatikan semua itu bagus. Makanya mega tu tau de napahangi makkeda iya ko mi akoe, makanja memang ko natesi, tapi ketika banyak jamaah sudah banyak aktif, itu sudah mengalahkan magnetiknya gelombangnya. Sehingga itu ndak bisa. Ya, iya tu mi tau-tau pakai mi akoe. Kenapa? Karena ini merusak pita suara. Nah, Kecuali yang harga 8 jutaan ke atas, itu bisa, karena magnetiknya sudah teredam. Jadi, nah, jadwalku dia pebajang. Jadi masalah. Jadi, sitongenna, rewekki pemeng makkeda, iyaro pakkasiwiangnge makkedaka onna, latihangngi, latihangngi, upasengngi. Latihangngi okko sempajangnge ipake maringngerang, iyako de tulle okko ilalenna sempajangnge, isaliwenna tonroi latihang. Iyanatu ampai pattareka'e, namo massu muttamana nappase'e, panale to sikkiri. Jadi namo massu muttamana nappase'e, jongkana ajena, nale sikkiri. Tujuanna sitongenna supaya de naleppa paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu tujuanna. Tapi idi mani bawang matu sapparengngi laleng makkeda kega aga-aga wedding tapigau na toli macawe ko Puang Allah Ta'ala paringngerratta. Iya ko toli bawaki bilang-bilang najaji bawaki bilang-bilang. Bawaki tasbih. Maka moto ga rupa nangkati pesse-pesse ko lima yang kata iya tu putara-putara idi mani bawang. Aja na ero tangkalinga makkeda masi je nangka pake koro nangka mo lima. Iya ko iya, kegi-kegi magampang nassabari nawedding to maringerrang, iya tu ipake. Jadi sappara bani laleng pekku carana nawedding magampang iya maringerrang. Latihang iya, tapi carae latihang, dena ko bai lalenna sempajangnge tu, sempajang sunnae latihang maneng iya tu maringerrang. Apa makkomotu matu, arogiangeng patu idi ko degaga tonroi khusyuk ko lalenna sempajangnge. Eto? Tapi aja tosi tatajeng aleta khusyuk nappa memang sempajang, sala-salangi, dena tu tassempajang. Aja takkeda, "Rogi tomi massempajang, ko dena makanja paringerranna," salah tu iya tu. Apa dena najamai, iya ko iya tajamai, taukkopi ro matu sempajangnge, ya gangkulleangengngi. Usahakangngi niapala bettuangenna. Itu terutama. Panulle 20% tau mapala bacana sempajangnge, tapi de nisseng kadaga maksudna ero. Kebanyakan. Napala mo bacana, tapi de nisseng kadaga bettuangenna. Engka tu tau panrita ko pattareka makkeda, iya ko de mussengi kadaga mubaca, berarti tau jangan na iya tu. Eto, pattajengeng mi atu mabbicara de napahang kadaga napau. Inatu nakkeda, "La taqrabus sholata wa antum sukara," aja muaddepperi sempajangnge ko jangang mopo. Gitu. Jadi sitongenna kega setau jangan narekko iyaro nabaca de dissengi. De mi nawedding diala standar iya makkeda de natu nasempajang teko makkoi. Tapi iya ko iya, Pak, de nagaga ibadah kaminang marepa ijama sangadinna sempajang. Makanya taamalkangngi bettuangenna, tapalai bacana, nappa taggurui aga bettuangenna. Matupi okko gerakan-gerakannya kan engka to. Iya ko yakkai limae. Itu kan mappahadere. Engka to tu riolo de nappa nakatabbere, napahadere memang. Enatu nangka bacai. Nyawaku pangolo ri Baitul Ma'mur. Nuru Muhammad tetto massempajang. Keke baca itu. Allah Ta'ala mappassempajang. Watakkaleku pangolo ri Baitullah. Iya ko iya namo de tabaca. Yang penting tapakanjaki assisumpungenna. Tapatennangi nyawata. Iyanatu ampai natteangi Nabitta lari ko tollo masigie. Aja na to lari ko terlambat, makkeda, "Uh, kamani tauwe, oh, lari petti, aja." Natte Nabitta, de nawedding lari. Magai, makkeda Nabitta, siapa yang sholat dengan terburu-buru seperti itu, maka dia sholat bersama syaitan. Jadi nawedding tu. Jalan saja normal. Aja na talellung ero makkeda, supaya de to massabbo de. Jalan saja santai. Nasaba iya talari tu, setan itu tasibawa. Aja takkeda ibalai supaya wedding idapi, de. Santai saja. Jalan sebagaimana biasanya. Ya ko lettuki matu tapakanjaki rampenna nyawata nappa ki katabbere, de to ta asalaiang, massabbo tomi, ha? Kecuali pura di mabbere selleng imangnge nappa ki katabbere, asalaiang itu. Kan makkiro, selama engka mopa tadapi masih dihukumi berjamaah bersama. Cuma engkami barakka de talolongengi kega takbir pertama. Apa iya tu katabbere pammulanna imangnge masaro lebbi idapi iya tu sitongenna de sempajang sunna. Makanya ko mattangangi massempajang sunna, na depa nasalasai dua raka, depa nasalasai, nappai siraka salasai, na makkadde pabbangnge kama, Tayakini makkada iya ko upappura iya sempajakku, de naudapi katabbere pammulanna imang, salaiwi itu sempajang sunna. Tasalaiwi? Aja takkada matu ku lellungi. Salaiwi, mage, lebbi masaro lebbi katabbere pammulanna imangnge idapi, na iya massempajang sunna. Kecuali sempajang sunna yolona sempajang subuh. Nattengi tau panrita isalai. Jadi, iya ko massempajang sunna subuki, natakko nappai sirakanna kama na tauwe, aja na tasalai, tapappurai jolo. Makkeda de naudapi katabbere pammulangi, de namarigaga. Iyaro tapake untuk sholat sunat subuh. Nasaba tu sempajang sunat subuh e, liwa tanrena appalanna. Walaupun nanti engka dua versi, engka makkeda rakaatanil fajri, engka to makkeda rakaatani qablal fajr. Jadi engka makkeda rakaatanil fajri berarti sempajang sunat fajar namasuk. Kegana namasuk iyaro makkeda sempajang sunat sesudah azan subuh. Engka to makkeda rakaatani qablal fajr. Jadi sebelumna. Kegana namasuk makkeda riolo de napa nabassubu tauwe engka sempajang sunat dua rakaat. Kena tu ampai dua rupa pendapat. Ya ko iya bukai dua tellu penjelasan, saya lebih meyakini, walaupun tidak menolak pendapat yang lain, lebih yakini makkeda yang dimaksud rakaatanil fajri adalah sholat sunnah sesudah azan subuh. Iya, iyana pura bassubu tauwe, iyanaro tajama dua rakaat. Dua rakaatna, aja na nagenna eppa, pa dua memang tomi. Jadi dua yolona subuh, imonrina subuh de gaga. Tiga sempajang sunnah. Kecuali matu engka siddi sempajang sunnah okoro namanya sholat sunnah syuruq. Sholat sunnah isyraq to. Di waktu syuruq. Jadi, tapi itu nanti dikerjakan berkaitan dengan sholat subuh. De nawedding isalai masigi e. Walaupun engka matu pendapat makkeda wedding, tapi iya, de, nasaba iyaro haddesa e terikat memang. Massempajang subuh berejama, tidak meninggalkan masjid kecuali ada uzur, misalnya massu itteme atau massu buang air besar, majjenne nappa rewa pe mattama masigi e. Ya kokko kironna tausahakangi. Ya ko nadapi wettunna, waktu syuruq itu kita kerjakan sholat sunnah dua rakaat ringan saja. Panguppuna kaminang makanjae dua rakaat pertama sesudah Fatihah itu Wadduha. Rakaat kedua itu Alam Nasrah. Jadi dua. Jadi rakaat pertama sesudah sholat sunnah syuruq ini. Rakaat pertama pura Fatihah, Wadduha. Itu sholat sunnah isyraq. Tapi sesudah sholat, engka tu paddoangenna. Itu doa nur. Ko de tapalai, illau bawanni cahaya dari Puang Allah Ta'ala. Engka to pendapat, Ustaz, kemarin saya sempat diberitahu oleh jamaah makkeda, engka gurutta makkeda, iyaro sempajang sunnah isyraq ero, sempajang sunnah duha di awal waktu. Jadi engka makkeda, kalau saya pribadi, Pak Bu, berdasarkan hadis yang saya baca dan penjelasan ulama, itu ndak sepakat. Makkeda liangngi sempajang sunnah duha ri pammula wettue, liattui sempajang sunnah isyraq. Siliangeng. Magi wakkeda siliangeng, keutamaanna mopa di tegere. Ini yang harus saya jelaskan, kenapa saya mengatakan berbeda. Nomor siddi, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu bisa dikerjakan di rumah. Sholat sunnah isyraq tidak, mesti di masjid. Satu. Yang kedua, sempajang sunnah duha di awal waktu itu surahnya, surah Ayat Kursi 10 kali rakaat pertama, surah Al-Ikhlas 10 kali rakaat kedua. Sedangkan sholat sunnah syuruq itu yang pertama Wadduha, yang kedua Alam Nasrah. Jadi memang nana pada. Biasa mo tajama ya duha di awal waktu. Biasa di. Jadi pas tama waktu duha, misalnya sekarang 6.30, kalau masuk 6.30, pas 6.30, Assempajang sunna duhaki dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua ibacai qul huwallahu ke-10. Biasa mo tajama di? Hah? Biasa mui jama duhae, de mi naiya ro pangupuna. Oh iya. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Hadis marfu itu adalah hadis yang disandarkan langsung kepada Rasulullah, bukan kepada sahabat. Jadi engka haddesa pole ko alena pangulutta Anas bin Malik, itu hadis marfu. Nabitta mappaseng, makkada nanigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah nabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah nabaca qul huwallahu ke-10, maka iyatu tauwe pura ijamingngi ri laleng pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau panritata, jama lalo iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Yang penting purako terhitung namasei Puang Allah Ta'ala. Iya, aja tadduha ba makkeda dua rakaat, engka tu khusus panguppuna. Tapi iya ko tannia iyaro tala panguppu tetap duha, cuma iya ko meloki nakenna lolongeng pammase, langsung ijami lolongeng pammase, ini jaminannya Rasulullah. Siapa yang sholat dua rakaat sholat sunnah duha di awal waktu dengan membaca ayat kursi rakaat pertama 10 kali, surah Al-Ikhlas 10 kali rakaat kedua, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat Allah. Iya. Iyanaro tausahakangngi. Iya ko de tulle sosso namo cicemmi siminggu. Mo jumami atau engka wettu makkeda, "Iye, ya pegawai ka ustaz, de naulle monro masigi na tu nadapi duha." Apa wedding jama ko bolai, de nako ba masigi ya. Tapi yang penting awal waktu. Pammula wettu, misalnya tamai duhae 10 menit setelah masuknya atau 5 menit setelah masuknya, kerjakan. Dua rakammi, aja na jo tatambai pagenna enneng arua aja. Pagenna pade, dua mi jama dipisahkan. Iya, tapisai. Jadi kerjakan dua di awal, setelah itu istirahat ni jolo. Meki lo cemme, meki lo mai di mani bawang, meki manre, meki maga lo kantoroe. Tette serapi matu, silakan bisa kerjakan lagi. Iya, ko meloki malai awwabin, ini tadi kan saya mengatakan awwabin itu ada di maghrib isya. Tapi engka to tu awwabin itu di ujung duha. Enneng rakanna sempajang sunna duha, tapi di ujung. Sekitar jam 10 lewat, itu menjadi awwabin. Makanya dalam hadis tentang sholat sunat awwabin itu ada dua. Engka pallawanganna mangaribi isya enneng rakanna, engka to cappa'na duha enneng rakanna. Tapi akhir-akhir pi ni jama, jam-jam 10 pi nappaki madduha. Biasa to tajama ero? Jarang. Ini duha sebenarnya, Pak Bu, matungke tu. Dua rakaat sempajang sunat duha naseng Nabitta, de to melo sele appalang haji dan umrah satu kali kelak di yaumil akhir. Iya. Itu sempajang sunat duha. Onro tanrena tu nilai pahalana. De to melo sele appalang haji dan umrah satu kali. Yang kedua, makkeda Nabitta sedekahnya tubuh. Pa iyaro watakkale kan napinrengi Puang Allah Ta'ala. 160 potongan tubuh itu. Leso-lesokanna jarie, agae ko mai doccilie matae, napinreng manengmi Puang Allah Ta'ala. Passidekkana naseng Nabitta adalah sholat sunnah duha dua rakaat. Jadi, iya tu tau madduhae tanda orang itu bersyukur. Iya, jadi iya ko meki angga ata sukkuru, ya duhaki, iyanatu nakkeda tai dua rakaat sempajang sunat duha, pabbura watakkale. Nasaba isidekkaiwi aja napapole lasa. Isidekkai nasalama, pattola abala, tapi tolak bala untuk tubuh, tulang. Nasaba ka watakkalewe pinrengeng to, deka deka yappunnai. Doccilie tennia di punna, parengkalingae tennia di punna, pinrengeng mi, hak pakai mi istilahnya, tennia hak milik. Iyanatu ampai de nawedding irubah. Iyanatu namake ga tekkellu anninna napaleko imenre padahal ipinrengeng mi. De nissengi alena makkeda ipinrengemmi. Iya ko ipinrengengi aja na taruba-rubai. Apa anu tinremmi. Makkiro. De to gaga koe. Makanya Allah melaknat orang yang merubah, mulai dari mencabut alis, mencukur, itu ndak boleh. Nasaba ka hak pakai ni. Pada ko tinrengi otona bali bolata, aja tarubai. Engka inreng moto, inreng otona te nappai tolai kana leppu, na kana leppu motoro. Macai itu punnana. Makkuani tu Puang Allah Ta'ala, makkeda deje nakko biasa wakki buai magi narewa nakko modelena. Iyana tu namega makkunrai tama ranaka, pa de topa nangka uruntu aroani mappalette anning. De nengka iya makkunrai mi mega, ko tomi kampokko, ko ki dega. Insyaallah. Mapperingerang Abu, aja taruba iyaro, biarkan begitu. Wedding moi pakanjaki, cilla mani alengi. Iya, aja ni kellu, nappa itolai cilla, de na wedding. Pa makkeda mariawai ustaz, mi penre-enre cede, aja na. Tapakuani ro. Iya. Na makanja ni ukuranna, iya tu de na tasala tu. Na, kita diciptakan itu sempurna betul. Apa iya ko lette itu makaleleni? Linro cika. Mata macika, inga penya. Nappai paleko menre, de nasikanangang. Tania metto pasanganna. Iya. Jadi, mapasanga, okko miro monro. Makanya, iya tu tau madduhae termasuk orang yang bersyukur di hadapan Allah. Iya. Yang kedua, dua rakangngi. Iya ko appai, de nakasiasi naseng Nabitta. Iya najami Nabitta tu. Siapa yang sholat duha empat rakaat di istiqomah, maka dia Nabitta tidak akan fakir hingga dia meninggal. Aja tamasela ko waramparammu, tapi apa-apa. Iya ko engka tau madduha na tuli dua rakami, sabbaraki, pabburottu mi tu tajama. Lo, pasidekkana mi watakkalewe. Iya mi ko appai, untuk kekayaan. Makkeda aga pengaruhna sempajang sunna duha e patanraka ustaz siba kekayaan, na de jero to makkareso to massempajang. Iyaro duha e patanrakangnge engka malaeka'na, iyanaro millau doangengngi, sarekkoammengngi na de na to kasiasi atau mate. Apa engka ise'na tu setiap sholat. Hakikatnya itu. Jadi, itu setiap ibadah itu ada istilahnya, kalau kita ada hadamnya. Engka hikmana. Sempajang. Jaji aja takkeda, iyaro tauwe loe majjala, loe mammeng, loe maddara, loe maggalung, namonro midi madduha, iyako madduhaki pada-pada mui batena itu tellau maggalung massappa dalle, lemmi lete dalle na paggalungnge, polokki assele'na. Iya padduhae liattui pole dalle'na, tapi tetap masing-masing menarik rezeki. Iya. Jaji, yo putu idi, dena iya miro dalle, tuli iya pa yasengngi dalle narekko to maggalung, to mabbalu, de. Engka dalle magalette tu, tauwe mi pale. Apalagi ko anak-anakku yang penghafal Al-Quran, sibawa imang-imangnge de kasi namarejji de ga wettunna lo massappa pada tauwe makkeda makkareso maga. Bacani ro, "Wa subbatu alayya rizqa." Subbatu rahmatin, fa anta raja'a qalbil kasirin minal khobat. Iyaro, makkeda iya ko ibaca iyaro, iya nengka mo dina te ko tu kampong, tette engka dita. Cuma iya malange, Pak, jarang upake ko, istilahnya saya itu di pondok, nanti saya amalkan betul ketika dalam kondisi makkeda butuh betul untuk kelanjutan pembangunan, nappa uamalkan. Iya ko de, matanekki. Siselle teppi dare malengi agaga, malengi hadiah. Nasaba makkeda metti gurutta, makkalelleang nasedding tena tau sogi e narekko de napampeang ko gaga. Jadi jarang upake itu. Jarang, jarang saya pakai. Iya mitu upake ko makkeda witeni pembangunan makkeda, marejjini, butuh dana untuk kelanjutannya, biasa bacani, uamalkan itu. Jadi, taamalkangngi ero idi ko, utamanya imam. Imam itu mi, ayo uputannya imam aja na taamalkangngi di. Mitu patu manyameng mamalkangngi alena. Iya, jadi doa itu pendek. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasirin minal khabat. Barakatna to itu luar biasa, Pak. Saya rasakan betul itu. Tapi yang kasiagi baca itu 11 kali. Ke-11 dibaca. Tapi untuk imam ya, untuk anak-anakku yang penghafal Al-Quran, amalkan itu. Aja umasela, ko maka pelakor aja umasela. Ya ko nabaca itu pasti engka tau bawangi anre. Mapeddi wettatte ko tukong kagaga nanre na de nabawangi. Itu barakatnya itu. Ada-ada saja itu. Tuh, jadi itu saja diamalkan. Itu doa simpel itu. Tapi itu doa memang untuk mata jepak bere nih. Iya. Apa lagi kah? Depa. Ngaja nama apa lagi? Nama apa lagi? Kemudian, iya ko enneng rakanna, iyana tu ijaming okko hadis qudsi, sempajang sunna duha enneng rakanna, makkedai Puang Allah Ta'ala ko lalenna hadis qudsi, nigi-nigi massempajang sunna duha enneng rakanna istiqamah, maka dia akan masuk ke dalam surgaku melalui babu duha. Manessani tu. Iyana tu tau ijami tama suruga. Duha e enneng rakanna, engka pintunna suruga tu nola matu namanya babu duha. Iyaro nola tama. Tapi enneng rakanna de nappa. Iya ko patang rakami tajama, dena aja na, dena ero tolak. Apa iya ko eppai untuk kekayaan. Iya ko enneng, tapi iya ko ijama iya ennengnge, maccu maneng onna iya pole yawa. Lolongenni pammase, lolongeng to tidak akan fakir. Kemudian yang ketiga adalah masuk surga melalui babu duha. Iya ko rua pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya kebanyakan kita kerjakan itu biasa delapan. Tapi itu duha wedding massarang. Yasengnge wedding massarang jamai jolo dua, nappa istirahat, matuatu pasini jama sieppa, boleh dipisah. Namo sempajang tahajud e makkoto tu wedding tu ipisah. Ijamai jolo misalnya patang rakang, nappaki lao manre, manre tengnga benni, meka maki manre, minung-inung kopi, pura iyaro matu, tajama si dena marigaga. Iya. Iya ko motoki massempajang tahajud. Dena marigaga minung-inungi kopi. Iya, akkibuaki kopi, nappa tainung, dena marigaga. Iya magala minung kopi. Iya ko nasisalai kopi e teng, agi-agi wedding nasabari ri to cakkaruddu. Apalagi engka lima wenni to, ada ulama mengatakan nana, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, berarti lebaran Idul Adha itu, malam 1 Syawal. Iya, lima wenni. Katong male malam Jumat setiap pekannya. Jadi malam 1 Rajab, kalabani. Malam 9 Zulhijjah. Malam nisfu Sya'ban, baru malam 9 Zulhijjah. Iya ko nisfu Sya'ban tu pas tengahna to, 15 Sya'ban. Iyaro macawe matu. Kemudian malam 9 Zulhijjah itu kan malam hari Arafah. Iya ko malam 10 Zulhijjah wenni alappareng Idul Adha. Iya ko malam 1 Syawal malam lebaran Idul Fitri. Iya ko iya lima wenni de tatinroi mappammulai mangaribi lettu subuh hanya beribadah kepada Allah, itu dijamin para ulama yang sudah mengamalkan itu. Iya ko mate iya tu tauwe langsung tadde wujuna ko kiburu. De nagessai tana tu wujuna. Makanya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah itu, makanya gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara, passu palenna gurutta ko kalabonge tadde toni. Itu pesannya gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura. Makkeda nigi-nigi tau de natinro iya limai wenni makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, hanya beribadah semalam suntuk, maka untuk mencari keridhaan. Iya ko mate iya tu tau ijempu langsung jasad. De natenra itana. Jadi, iyana tu nengka taddeng okko kiburu e, Pak. Dan itu buktinna termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu. Sebab iya pasuru itu gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara, pimpinan pondok pesantren yang saya tempati. Dan itu saya pernah tanyakan langsung. Aga naseng makkeda itu gurutta Walli itu. Sebab taddeng memang to. Nanti saya melihat amalan-amalan yang diamalkan gurutta, termasuk wasiatnya Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Makanya, namo tania ustaz ko mulle tulle mamalkang iyaro. Aja nakkeda ustaz e, Pak, justru ustaz e maraja, Pak, melo makkatobba. Na de natinro siwenni. Perri ko de namalasa nyareng. Ko de na terbiasa. Makanya kita sebenarnya itu mestinya memang terbiasa dengan keadaan biasa. Aja na tuli melo imanjakan. Sesekali santri itu jangan tidur di atas kasur. Melantai saja. Jadi aja na tuli ko spring bed matinro. Mustase makoto. Usahakan, biasakan diri kita itu menghadapi segala situasi. Saya itu biasa dalam satu bulan, de' watinro, biasa itu tidak tidur 2 hari 2 malam. De' watinro, bukan de' wakkeda mengaji ka massempajang maka, hanya tidak. Hanya menahan diri untuk tidak tidur. Magai, untuk menghadapi situasi sesulit apapun itu tubuh tidak drop. Iya. Jadi, de' nawedding manja watakkale, apa itu watakkale beradaptasi. Iya ko tuli marejjingi jamanna, dia akan terbiasa dengan kesusahan. Pada palanra itu tuli lotang benni curu ko saloe maga de' to, na kan de' to na magarri, tapi ko tau de' na mabiasa munde gaga. Pada mui ko tuli mappalari oto itu tuli mangoto, siulang mi tuli mangoto, nappa isuro mammotoro tappa makkalapa ingana. Itu, karena tidak terbiasa, tapi ero tuli-tuli mammotoro, ero de' na bolokang, namo de' na helle. Kenapa? Karena tubuh itu akan beradaptasi dengan lingkungan. Aja na je to mabela, kong kakak biang roppo. Nangka tau monro ko tu sedeppe nonro roppo e. Dena makabboni, mau ko tu biasa-biasa. Tapi di tau silalona lalo ko rubu, tappa itu tu ika kabboppa ka. Magai, karena kita menciumnya, tapi dia sudah beradaptasi hidungnya. Ah, iya. Begitu. Tapi makkoto tu dosa. Ya nangka tau tuli magala, pigau dosa, magala, pigau dosa, magala, pigau dosa, dosa loppo na tu matu, nangga biasa mopi. Makko matitu to tuli makkasiwiangngi makanja ibadana, namo dosa biccu bi najama, oh, dia akan menangis, menyesal. Ah, makanya upasangi, tapabbiasai aleta pigau deceng, supaya weddingi tuli madeceng matteru. Aja lalo tacapai dosa biccue, nasaba makkoli-koli kammai, dan kita kebal dengan itu, dianggap biasa. Oh, itu bahaya. Jadi upasangi aja takkeda anu mo, anu mo, itu bahaya. Tapi engka meto tiasa dosa langganang. Iya, purani to bakai jama si, astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu-matu maccurita situ, ya mo tu napau si pemang, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iya, iya tiasa dosa langganang. Iya, pasti engka. Tidak ada seorang beriman kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan, dia ulang dan dia tobatkan, dia ulang dan dia tobatkan. Tapi iya ko tau nacappaki deceng, toba inappa mate. Iya ko tau nacappaki ja, de nasempa toba na mate. Nah, itu ya. Makanya, itu ampai setiap malam, ko moto kia, assempajang sunna jenneki jolo, nappa massempajang sunna toba, nappa massempajang tahajud, nappa massempajang sunna istihara, nappa massempajang witiri. Yami ko mawitiri, memang inappa lao matinro, aja natulangi witirita. Ya ko makkeda de apu, ya woto massempajang tahajud, Ustaz. Ya ko de to massempajang tahajud, age pake. Toba memangi sebelum matinro. Tania sempajang, toba bawani. Tabaca bani, "Astagfirullahaladzim." Nappa tingerra maneng kesalahatta. Iya cubi-cubi onna, iya anu, iya male anu. No, tingerra manengi. Iya ko pura nappa ki makkeda, "Astagfirullahaladzim." Taddampengi, tamupengi. Tinroni. Iyana riaseng toba. Iyami ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Tania toba asenna itu istighfar ni. Gitu. Pak mega tu tau naseng alena toba, padahal alena toba istighfar mi. Jadi iya ko makkedaki astagfirullah, istighfar mi asenna itu. Yasengnge toba, torewa maringera, ingera maneng kesalahatta, kenroi tassala, nappaki makkeda astagfirullah, diikuti istighfar. Yasengnge taubat, taba yatubu taubatan, kembali. Tau? Iya ko istighfar, istaghfar. Nah, iya, jadi tingerang jo kesalahatta, mappangewanga onna sibalakkai ku pura cobi-cobi. Iya mana tingerang maneng iyaro. Nappaki makkeda astagfirullah supaya tattutu. Iya nako matinro iyaro tau make tu, tau insyaallah. Tau salama na iya tu. Mapaccing alena tu nappa matinro. Iyami ko sempajang, assempajang sunat toba ki. Salat sunat taubat itu, okko ki sujud paccappurengnge, okko ro tillau kesalahatta tingerang manengi, nappa tarillau ko Puang Allah Taala, sujud ki serendah mungkin. Tapasujui aleta, tapasujui batetta, taita aleta mangolo ri olona Puang Allah Taala, tillaui niaddampengi sininna kesalahatta, nappaki tokko. Nasuropi tokko Puang Allah Taala, nappaki tokko bettuangenna, nattokang matotu ati makkeda natarimai Puang Allah Taala, insyaallah. Akkede, dapat de nengka nabbelle tu atie narekko to massempajang. Iyanatu nengka makkeda alai dasar. Roko ko engka niatna. Tokko pole roko, ipatokko po mutokko, suju po ipasuju po musuju, engka tu pake iya. Demi nacocok ko to mabbere jama ni pake iyaro. Apa iya ko makkeda ipatokko pi natokko, tokko ni mange to lengka mopi di lemma ulu iya. Iyanatu ampai makkedaka, jangan sholatnya semua berjamaah. Mesti ada sholat kita kerjakan berdua-duaan dengan Allah. Menikmati betul sholat. Aja na tuli melo iparenta sempajatta, oh, tokko si tokko. Yako bere jama memang sholat fardu, tapi sholat sunnah di rumah usahakan nikmati sholat. Namu ibaca subhana rabbiyal azim akka 20 de namarigaga. Iya. Perbanyak, pettaiwi sujud ri olona Puang Allah Ta'ala, pettaiwi sujud supaya kita ulang-ulang itu, minta doa. Aja takka dia bamiro subhana, subhana, Allahu Akbar. Maka kunru. De, pegai-gaiwi. Ya, saya kira iya upangolongangi dan kalimat inti upasangangi makkada iya kongka sussa toloi sempajangi tala. Pak dena gacau sija itu ko sempajang. Nappa nia tu tau massempajangnge tappa manyameng tu pappeneddinna ko purai. Yang penting tania to sempajang kere-kereng. Pangka to tu tau massempajang makere-kereng. Ah, tu makko tu lima daku matu mama reppa paka mesi massempajang tama si wettu be. Iya, engka tau makko tu Pak tolina nanaki wettu, loro bawassi. Nassarasi, silalona mo sedding. Weh, iya tau make tu tau madodong. Gitu. Iya ko makanja teppa'na tu te makkada tu, weh, made pa naloro. Iya nakkada, weh, made pa nassara, na denre pa sedding. Made pa natama wettu. Tau maudani natinna iya tu massempajang. Iyo puku makkada, wih, assarasi. Kata makko tu, wih, loro bawassi. Oh, weh, tau pakunrunna. Iya, tapi de to gaga ko de gaga. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, tapi penutup, iya ko takko malam-malemmai teppa e, iya ko takko malam-malemmai teppa ya, iya ko to pura massempajang subuh, cengaki, cengaki. Tudang yuk ko masigi ro, nakko puraki massempajang subuh, ko takko malam-malemmai. Marejing-rejing sedding ijama pakasiwengi. Tapacenga ulutta la yase, ukulangie, nappa tabaca Allah dengan kalimat tebal, talokkongi cedde capa lilata la yase. Jadi caranya itu Allah, Allah. Itu ditembuskan. Tapi cengaki la yase. Namo akka 11 mi tapakkoling, itu untuk menguatkan keimanan. Ya, tapi to pura massempajang subuh, ya ko malam-malam mai teppa iyaro. To cenga, cengaki la yase nappa baca Allah, Allah, itu di dalam kitab hikmah dianjurkan itu. Ikoneksikan iye, maloga tu ya pole laleng, nappa ikoneksikan paringerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala to cenga memetto. Itu seakan-akan itu kita memanggil, yolli memettoi Puang Allah Ta'ala. Ipabetti lokko atie. Manyameng tu pappeneddingnge ko pura maringang-ringang tu jama pakkasiwiang. Tu, moka 11 mi tabaca iyaro. Kalau mampu 28, 28. Engka tau panrita makkeda, akka 41 kaminang makanja. Idi iya ko kapitu mi tulle kapitu na. Aja mo taladda sisangi. Allah, masela siatu matu tauwe. Jadi itu cukup dengan suara yang lembut. Allah. Pada ko yolli makkeda, pada misalnya ko engka tau yolli makkeda indo'ta, yolli dengan suara yang lembut, tapi ditebalkan. Jadi makkiro kada Allah, Allah. Kita memanggil memang. Kemudian di saat kita menyebut lafaz Allah, diminta kepada Allah supaya kita dikuatkan iman. Iya. Saya kira iyanaro pangolongangi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.